Шупашкартан Атӑл леш енне 20 минутра. Ҫак кунсенче тӗп хулара теплоходсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Сосновка поселокне кунсерен виҫшер, Атӑл леш енчи пляжа тӑватшар рейс пӑхса хунӑ. Хальлӗхе ҫак ӗҫе пӗр теплоход пурнӑҫлать. Анчах юханшыв порчӗ ҫак тӗллевпе икӗ карап пӑхса хунӑ. Ҫавӑнпа та ҫула тухас текенсем йышлансан рейссен шутне ӳстерӗҫ. 20 градусран сивӗрех пулсан е ҫумӑр ҫусан пляжа каякан рейссене пӑрахӑҫлӗҫ. Билет хакне пӗлтӗрхи шайрах хӑварас тӗллевпе юханшыв порчӗпе хула администрацийӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Тӑкаксен пӗр пайне саплаштарма 6 миллион ытла уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне кунсерен кану рейсӗсем те пӑхса хунӑ. Теплоход пӗр сехете яхӑн Атӑл тӑрӑх ишӗ. Хула сӑнӗсемпе, мӑнаҫлӑ Атӑл шывӗпе киленме май парӗ вӑл. Эпир Элӗк районӗнчен Чӑваш Сурӑм шкулӗнчен лагерь ачисемпеле ятарласа экскурси Шупашкара килтӗмӗр. Ҫав экскурси вӑхӑтӗнче ҫак Атӑл ҫине канма килесшӗн пулчӗҫ ачасем. Ҫак речной трамвайчикра икӗ этаж. Пӗринче балкон, тепринче лармалли сиденьсем. Эпӗ икӗ этаж ҫине те пултӑм. Пӗрремӗшӗнче унта моторти будка. Унта питӗ интереслӗ. Аялта унта питӗ пысӑк хумсем курӑнчӗҫ. Ҫавӑ мана питӗ килӗшрӗ.